Gisa-gisa bak peundidikan Aceh. Lagée nyang ka lheueh lôn beutôi ka padum-padum malam. Nyang muphom? Lôn keuneuk cok watée uroe nyoe, peutabu gata nyoe hai dai, lôn deuh tabu laén, kareuna lôn na sinoe, peue dak gita-gita lom, jadi bék habéh watée. Lheueh nyan teumui nyoe watée 50 minét sebelum mulai latihan baru. Nyoe geutanyoe teungoh tajak meurunoe muprang. Geutanyoe han keumah tamuprang, meuhana tatusoe musoh. Meunan cit meunyoe lam pikeran geutanyoe, geutanyoe han ék tamumusoh ngon gob. Hana ureuëng nyang dumnan beungéh teuh, nyang dumnan payah tapoi, payah tapeumaté. Hana keumah tapeumiké keu nyan, han keumah tajak muprang. Buet jak muprang nyan teumupok. Meuhana ék tamumusoh, hana jeuet tajak muprang. Meunyoe han ék tangieng ureuëng laén sibagai musoh, hana konsep nyan bak geutanyoe. Hana keumah yakin droe nyoe keupeuntengan nasional geutanyoe ka ireuloh. Geutanyoe ka ipeuhina, geutanyoe ka irampok, geutanyoe ka iruet ka icok nanggroe teuh, nyan hana jeuet keu beungéh teuh. Hai na ureuëng nyan. That gidang-gidang tacah-tacah ibuka keulamit. Iteutôk di Jawa lé keu lagée nyan. Di bansa Aceh hantom lagée nyan lam seujarah. Tanyoe han keumah tamuprang meuhana tapeujeuet droe keu musoh. Bansa nyang ka ipeugét lagée nyan ateueh tanyoe, jangan tangieng jih sibagai musoh. Nyoe geutanyoe musoh jih. Jih musoh tanyoe. Nyoe saboh cara teumiké. Han keumah teumiké lé ureuëng hantom meurdehka. Gohlom tajak muprang, geutanyoe hanjeuet beu-ék tamumusoh ngon gob. Hana tadong teungoh, hanjeuet tasurot meusitapak lam peukara-peukara nyoe. Meuhan keupeue jak sôk uniform, surot laju lé. Geutanyoe payah tameudong, tajeuet meudong ngon ateueh soe nyang talawan. Jameun ilée, musoh tanyoe Beulanda. Watée takheun kafé lam basa Aceh, nyan na makna nyang meutintée-tintée that. Ka meukri jumoe. Nyang kata-kata kafé, nyang basa Aceh. Nyang kafé basa Arab, lam agama Islam, laén lom makna. Nyoe nyang keuneuk lôn peugah, makna kafé dalam basa Aceh. Bagi ureuëng Libya, ureuëng ijak keunoe ijajah lé Italia. Ureuëng nyoe hana geukheun kafé keu awak Italia. Geukheun Talian awak Italia. Meunan cit Afghanistan nyoe, hana geukheun kafé keu Soviet, geukheun awak Rus. Soe cit nyang kheun kafé keu penjajah? Tanyoe Aceh. Jadi kafé dalam basa Aceh, dalam tutoe basa Aceh, nyoe na makna meulaén nibak kafir atau kufar dalam Quran. Ia ka lôn trang. Oleh geukheun kafé lam basa Aceh, nyoe pat rupa. Peumantok sidadu Belanda, Belanda atawa sidadu Belanda, nyang teuka jih u darat bak thon mulai 26 Maret 1879, ya, apa ni Aceh? Nyang mandum nyan nyang kafé. Lôn nanggroe, lôn nanggroe. Nyoe pat gamba. Jadi kafé, nyang ka musoh-musoh, ka rupa-rupa ka. Ya. Awak lupa bulan, awak kulit putih, awak lupa, hidung di, peue lagi ureuëng nyan? Nyoe tu, nyoe kafé, ya? Oleh nyoe pada kalian. Nyoe rot keu pat Belanda, nyoe pat Jawa. Nyoe Jawa nyoe kafé cuma nyoe. Nyoe dah kan? Nyoe, nyan muka rupa kafé ureuëng meusoe. Nyoe pat. Nyoe seuradu Jawa. Nyoe peundeta-peundeta kafé. Peundeta gob, jak ba peundeta lam prang. Keunoe hana iba peundeta Italia atau ya peundeta Belanda, jak ba peundeta. Sabab seuradu jih Jawa, Ambon, Manado, Kristen, jadi apa seumangat. Seuradu iba. Kali jalan keumain tu kan? Saya jalan kali. Nyoe kafé. Nyoe pat gambar. Nyoe mandum kafé, nyoe pat kafé. Nyoe tuléh pat. In de oude brigade de Javaanse Marechaussee. Nyoe seuradu marechaussee Jawa. Kalon pat, nyoe kafé. Kalon ngon nyoe. Nyang ulée ureuëng chik nyoe, nyang meunan. Tapi, Javaanse Marechaussee, nyoe pasal marechaussee Jawa. Nyang bak baduek, bak bahô, na bak dada, na bintang, nyan kali ipo macam. Ipo, ipo. Nyoe rupa ya. Tukar nyoe kusok bajée, nyang nyoe lé teuntara Jawa ureuëng katakan, tukar nyoe. Peue na, soe nyang peue ikan na ureuëng Aceh, ureuëng Jumat ni, na nyang peue ureuëng Islam. Na ucap dua lemah silap, na ya? Na ya, na ya? Cong na lai sifat. Nyan tapi. Nyoe Jawa. Peue beda Jawa nyoe ngon Jawa Aceh? Nyang gini-gini tu ya, kalau empat dia. Nyoe paham. Nyoe saja kata, sorry, nyoe paham. Nyoe Jawa, nyoe saja kata. Nyan kafé. Ureuëng peue nyang jak peugah? Di, ureuëng dia jak cak. Baik. Tadi orang tak? Ada lagi kafé dalam masa tu. Kamu tu konsep yang kamu detail-detail. Ha, nak jujur memang, Pak. Konsep nyang ka meunintèe-nintèe, nyang hana salah-salah lé tapham. Nyoe musoh nyang teuka dari blah deh laôt, ijak rampok nanggroe tanyoe, ijajah tanyoe, na nyang kulét putéh, na nyang kulét mirah. Ka deuh kalon kan? Jawa ngon Manado ngon Ambon. Nyan limong boh keuturonan lagèe nyan. Teuh-teuh karab. Nyoe uroe nyoe, Belanda ka iwèe. Soe nyang teuka lom? Jawa. Buet peunjajahan Belanda, jinoe ka isambong lé Jawa. Di Aceh na keujadian raya lagèe na nyang peuphom ureueng nyang sengke. Baroe jih, watèe teuka Belanda, nyan Jawa-Jawa nyan mandum jih ingui uniform Belanda. Nyoe uroe nyoe ka ijak tuka uniform. Keu lé marechaussee iboh na, ka ijak boh nan TNI. Ya? Nyan ka pusok mok ureueng nyoe ladôm. Kadang-kadang Jawa seuradu Belanda ureueng ka meulaén ngon Jawa seuradu Belanda ureueng. Bayak tuka uniform. Padahai hakikat jih, buet jih, politik jih, tujuan jih, saban jih. Tapi ureueng-ureueng nyang keumah ipeungeut, ka geukeumah ipeungeut. Tantang Jawa nyoe kon musoh geuh lé. Nyoe kon jak muprang, jak meunoe prang, jak mupoh jih. Meunyoe jih ka Islam bagaimana? Ada jih poh jih lé, iji naik teumakot, ija poh dah, nyoe pat ka lôn teupoh nyoe. Kon Jawa nyoe. Peue dah, hai tuka uniform, hai tuka bajèe jaga. Oleh ka jipeusombong nyoe, maka na kai tuka sampai jak balek na. Buet di Sabah. Jadi nyang geukheun kafé lam basa Aceh nyoe geuh. Ka meusoe, ka meupeubuet, ka meuninggai lagée na trok rupa ka ada tuoh, ka ada tukri dan buet ka ada teupeu. Peue nyang keujadi nyoe? Belanda ka hana lé, Jawa tinggai. Jawa nyang sambung buet Belanda. Lé Jawa jih teupeue psikologi ureuëng Aceh. Rot agama ijak. Nyan dak meupeutuon, keu soe nyang teuka u Aceh bona haji ju. Tabu Kristen. Kiai-kiai Jawa ya ba di Aceh. Nyoe lam watée 45 nyoe ka iteumé yak peugah propaganda. Ka yak peugah geutanyoe Aceh keu lé Aceh, pih ka jeuet keu bansa laén, ka jeuet keu biet laén. Kureng ureuëng Aceh ka, bansa Aceh ka keumahi hi lam 45 nyoe. Sehingga geutanyoe hana teuturi lé, tamusoh talawan. Padahai yak peugah Kementerian Agama, yak peugah propaganda, yak ba kiai-kiai Jawa, ureuëng-ureuëng Jawa nyang tu'on curban keunan u Aceh. Sehingga geutanyoe hana keumah lé, ureuëng Aceh nyang hana keusadaran politik, hana keumah lé geungieng jih sibagai musoh. Ka geungieng jih sibagai syedara Islam. Tapi di kiai-kiai Jawa, ulama-ulama Jawa hana ingin geutanyoe sibagai syedara Islam. Pakon? Lam kongres jih bang-bang nyoe na 2 buleuen ka likot di Jakarta, icok peunutôh peue? Nyan ubé na pulo nyang jeuet Aceh, Pulo Sumatera, pulo-pulo laén mandum nyang hanjeuet peuleueh nyang keupeuntengan bansa Jawa. Hanjeuet peuleueh nibak jih. Artinya mesti teutap peunjajahan Jawa sampoe akhé dunia. Karena kiai-kiai nyang peugah nyan, ulama-ulama Jawa nyang peugah nyan, ka ipeusah ateueh nan Islam. Karena roh ulama-ulama Aceh lam jak. Nika diundang bagi nyang jak. Tujuan politik jih mantong lagée that peunjajahan, tapi cara ipeugah Jawa ka imulok ngon geutanyoe Aceh dan keumah ipeugah nyan. Dak lagée lôn peugah tapi, pada buet nyang kon, meunyoe ka ramé dak ureuëng teurimong, ka jeuet keu siteungoh beuna. Ya, berapa? Ha? Boleh cek, ya. Ini dah.